Whiskey 9, 7 November, interrogative Alpha Bravo. Out. C'est la bombe. Rush out. C'est moi, vas-y. Libéré. Ah putain. Ah faut que je sorte. Oh j'en peux plus. Ah. Voilà. Ouais, faut y aller maintenant. Out. Non, c'est un tag. Ah, c'était au cas où.
faire le tour les gars. Bon à gauche. Bon à gauche, il y en a un. C'est vrai qu'il y a fond à gauche. Et l'autre doit être à droite. Hein. Et l'autre doit être à droite. Bon à gauche il est coincé. Si, j'ai vu la tête, il m'a mis tête. Il m'a tiré dessus.